to no, niech się zapalić, gaz. Dziuro koszy, dziuro... A nie, dziuro płacisz. Płacisz, dziuro. Tak mi je privezisko, ja? No, tak to płaci, mamy elektrykus, mnie płacili, dwane światły, triwe światły, elektryków. Dziuro płacisz, wołał tu. Lecz świetnie tak jest, za tak ubrali. Włodziczku zapłacić wyzłemo, ale kupak. A ja Włodziczku? Włodziczku zapłaciłem. A co to płaci, Freddy? Juro moj, najlepiej pięknie na uznoji, rozumiesz, tak idę z tego domowi płaciska, na stranga kusiska, kochabi. Ten rachунку, ten to uczyć, to nie pasuje tu. Pozri, 2000 dinarów za telefon to nie może być. To nie może, to niejako nie może być. To nie moje uczyć spisać, nie? Pozri. A to cię nie za telefon. To cię nie za telefon, to jest za telefon. Że ho masz. A teraz to ci, Juro, płacisz, a teraz ci przyjdzie to, co ci nakrysił. Co to? Pędzicka, ale nie, pędzicka, dobra, tu sedzina zomrela, tak? Raczej inaczej mi to dał. Zomrela od lata. A teraz ci przeczytaj twoje obľúbení časopisy, kto ti stojí asi 15 milárov, tam píše, ako sa vytiahne z tejto všetkej kvíta. Všade nepłaciš, a? A wiem, už wiem. Wiem, čo ťa trápi, už wiem. Wiem si odkiť. No, tak by ti je lepší. No dobre, Oláca, u Jovu krčmára, 15 dinárov si podložili za to, čo som si ja popil. Tady sme si firmu, tak ani zapálenú nemáme. No, príde ja. Dobre, ne, no. Zajtra. Ale raczej jednak się nie widzimy, 2 miesiące najmniej, dobre?